Gradovi u koje letimo. Split. Split je srce Dalmacije, neobuzdana čar Mediterana. Split je kamen i more, živ grad pun kontrasta. Split je carski i pučki, najluđi na svitu. Split su svetla lučkog grada, raskrsnica puteva. Splićani su vrsni graditelji brodova, zaljubljeni u more i plovidbu. Za jedrenje su ovde povoljni vetrovi. Jadranski arhipelag ima 1000 ostrva, a u Splitu je 10-ak marina. Car Dioklecijan je u 3. veku vladao zapadnim rimskim carstvom. Nije slučajno car baš u Splitu sagradio čuvenu palatu, znak svoje misli i svoje moći. Na trgu iz starog veka, na peristilu, život traja od antičkih vremena, a pogled crne sfinge star je 4 milenijuma. I zvonik Splitske katedrale najstariji je u ovim krajevima.
U Splitu se jedu ukusna dalmatinska jela, riba, plodovi mora i piju poznata domaća vina. Split ima veliku sportsku tradiciju. Grad je domaćin Evropskog prvenstva u atletici. Ko Split nije video, ne zna šta je lepota. Ne zna šta je Mediteran i raspevanost njegovih gradova. Leti je ceo Split jedan veliki festival. Milena moja, spavaj mi slatko, snivaj o sreći, najljepši san. Oh, oh. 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 Split je čempres, smokva i brodna vesla. Lepo je otići na izlet do Splitskih ostrva, na Hvar, Brač, Šoltu. Ili u Sinj, kolevku viteštva i slobodarske igre Alka. Slapovi Krke su dragulj ovog kraja, a blizu je i Međugorje.
Najdragocenije i najlepše u Splitu to su ljudi. Split su Splićani. JAT vam preporučuje da ovde svakako posetite Radmanove mlinice, oazu nedirnute prirode. Da u Splitu probate dalmatinsku pašticadu s njokima. I da ne odete iz ovog grada ako niste videli galeriju skulptura i kaštelet Ivana Meštrovića. Jugoslovenski aerotransport vas vodi u Split, a iz Splita u ceo svet.